Kostnaður. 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 Vísindaleg. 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 Einmana. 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 Gangstétt. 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 Kaffihús. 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 Enda. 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 Alþjóðlegt. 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 Álfur. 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 Lyfta. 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 Píramída. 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 Kostnaður. Kostnaður. Vísindaleg. Vísindaleg. Einmana. Einmana. Gangstétt. Gangstétt. Kaffihús. Kaffihús. Enda. Enda. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Álfur. Álfur. Lyfta. Lyfta. Píramída. Píramída. Jarðskjálfti. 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 Stormur. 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 Endurknotkun. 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 Átak. Átak. Átak.
Átak. Framtíð. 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 Erfitt. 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 Vestu. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Orsök. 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 Skoðun. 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 Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Stormur. Stormur. Endurnotkun. Endurnotkun. Átak. Átak. Framtíð. Framtíð. Erfitt. Erfitt. Vestu. Vestu. Ein leið. Ein leið. Orsök. Orsök. Skoðun. Skoðun. Tímaritið. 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 Ski. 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 Hlutfall. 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 Skemmtilega. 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 Bjóða. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Titill. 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 Vekkur. Vekkur.
Vekkur. Vekkur. Heila. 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 Vinna. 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 Tímaritið. Tímaritið. Ský. Ský. Hlutfall. Hlutfall. Skemmtilega. Skemmtilega. Bjóða. Bjóða. Fyrir utan. Fyrir utan. Titill. Titill. Vekkur. Vekkur. Heila. Heila. Vinna. Vinna. Höfuðborg. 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 Hækka. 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 Umönnun. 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 Blindur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Gröf. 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 Eigandi. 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 Dómi. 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 Námskeið. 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 Skáldskapur. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Hækka. Hækka. Umönnun.
Umönnun. Blindur. Blindur. Í gegnum. Í gegnum. Gröf. Gröf. Eigandi. Eigandi. Dómi. Dómi. Námskeið. Námskeið. Skáldskapur. Skáldskapur. Langt. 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 Fullkomin. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Athuga. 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 Fjársjóður. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Ómögulegt. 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 Neita. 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 Norður. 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 Múrsteinn. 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 Langt. Langt. Fullkomin. Fullkomin. Halda áfram. Halda áfram. Athuga. Athuga. Fjársjóður. Fjársjóður. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Ómögulegt. Ómögulegt. Neita. Neita. Norður. Norður. Múrsteinn. Múrsteinn.
Sterkan. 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 Strax. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Venta. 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 Stela. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Erlendis. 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 Menga. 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 Meðal. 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 Klassískur. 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 Sterkan. Sterkan. Strax. Strax. Nú þegar. Nú þegar. Venta. Venta. Stela. Stela. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Erlendis. Erlendis. Menga. Menga. Meðal. Meðal. Klassískur. Klassískur. Hjarta. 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 Hraði. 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 Vöxtur. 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 Reiðufé. Reiðufé. Reiðufé.
Reyðufé. Rusl. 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 Píanuleikari. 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 Guð. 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 Sjálfstæði. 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 Milljónir. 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 Hált. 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 Hjarta. Hjarta. Hraði. Hraði. Vöxtur. Vöxtur. Reiðufé. Reiðufé. Rusl. Rusl. Píanuleikari. Píanuleikari. Guð. Guð. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Milljónir. Milljónir. Hált. Hált. Keisari. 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 Vængur. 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 Frelsi. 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 Niðurstaða. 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 Hjálm. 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 Hugur. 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 Ljótt. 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 Vissulega. Vissulega.
Wisselen. Wisselen. Zack. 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 Studio. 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 Keisari. Keisari. Vængur. Vængur. Frelsi. Frelsi. Niðurstaða. Niðurstaða. Hjálm. Hjálm. Hugur. Hugur. Ljótt. Ljótt. Vissulega. Vissulega. Þakk. Þakk. Stúdíó. Stúdíó. Kenna. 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 Þó. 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 Míla. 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 Fitu. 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 Núverandi. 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 Saga. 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 Þjálfari. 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 Virðast. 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 Slys. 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 Vinnustaður. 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 Kenna. Kenna. Þó. Þó. Míla.
Milla. Fetu. Fetu. Núverandi. Núverandi. Saga. Saga. Þjálfari. Þjálfari. Virðast. Virðast. Slys. Slys. Vinnustaður. Vinnustaður. Ford. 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 Tækni. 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 Ráðgáta. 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 Kór. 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 Rólegur. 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 Vaskur. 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 Hreyfing. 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 Telja. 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 Fara. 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 Nema. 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 Ford. Ford. Tækni. Tækni. Ráðgáta. Ráðgáta. Kór. Kór. Rólegur. Rólegur. Vaskur. Vaskur. Hreyfing. Hreyfing. Telja. Telja. Fara. Fara. Nema. Nema.
Fangelsi. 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 Sjó. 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 Hliðið. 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 Kex. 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 Tónlistarmaður. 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 Bundin. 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 Baðherbergi. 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 Sent. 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 Tegund. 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 Vista. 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 Fangelsi. Fangelsi. Sjó. Sjó. Hliðið. Hliðið. Kex. Kex. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Bundin. Bundin. Baðherbergi. Baðherbergi. Sent. Sent. Tegund. Tegund. Vista. Vista. Banka. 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 Cross. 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 Ytri. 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 Tefja. Tefja. Tefja.
Tavia. Allen. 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 Vaski. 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 Munur. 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 Fáir. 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 Bambus. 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 Varla. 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 Banka. Banka. Cross. Cross. Ytri. Ytri. Tefja. Tefja. Alinn. Alinn. Veski. Veski. Munur. Munur. Fáir. Fáir. Bambus. Bambus. Varla. Varla. Endurvinna. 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 Trúa. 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 Lúa. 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 Rött. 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 Reglulega. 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 Ýta. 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 Lágt. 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 Leikhús. Leikhús.
Leikhús. Leikhús. Dalur. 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 Einfalt. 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 Endurvinna. Endurvinna. Trúa. Trúa. Lúa. Lúa. Rödd. Rödd. Reglulega. Reglulega. Íta. Íta. Lágt. Lágt. Leikhús. Leikhús. Dalur. Dalur. Einfalt. Einfalt. Tre. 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 Segura. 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 Heppni. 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 Byssu. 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 Veggfóður. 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 Herra. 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 Blása. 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 Staðreynd. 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 Verða. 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 Lána. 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 Tré. Tré. Segura. Segura. Heppni.
Heppni. Byssu. Byssu. Veggfóður. Veggfóður. Herra. Herra. Blása. Blása. Staðreynd. Staðreynd. Verða. Verða. Lána. Lána. Setningu. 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 Tökling. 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 Þunglindi. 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 Leiðtogi. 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 Byrja. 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 Myndarlegur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Kerfi. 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 Síðan. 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 Hverfa. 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 Setningu. Setningu. Tökling. Tökling. Þunglindi. Þunglindi. Leiðtogi. Leiðtogi. Byrja. Byrja. Myndarlegur. Myndarlegur. Íttu á. Íttu á. Kerfi. Kerfi. Síðan. Síðan. Hverfa. Hverfa.
Mistakast. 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 Ráðlerkja. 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 Svindla. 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 Draugur. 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 Sæti. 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 Eyðileggja. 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 Mála. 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 Þungur. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Stöð. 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 Mistakast. Mistakast. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Svindla. Svindla. Draugur. Draugur. Sæti. Sæti. Eyðileggja. Eyðileggja. Mála. Mála. Þungur. Þungur. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Stöð. Stöð. Strand. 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 Propa. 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 Ákveða. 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 Ennþá. Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Stöng. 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 Dýrst. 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 Dómari. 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 Halda. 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 Keppni. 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 Fjarlægð. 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 Strand. Strand. Propa. Propa. Ákveða. Ákveða. Ennþá. Ennþá. Stöng. Stöng. Dýrst. Dýrst. Dómari. Dómari. Halda. Halda. Keppni. Keppni. Fjarlægð. Fjarlægð. Skemmtun. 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 Hoppa. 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 Þota. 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 Kröku. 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 Festi. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Gler. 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 Reynsla. Reynsla.
Reynsla. Reynsla. Uppskeru. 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 Manna. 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 Skemmtun. Skemmtun. Hoppa. Hoppa. Þota. Þota. Kröku. Kröku. Festi. Festi. Bankaðu á. Bankaðu á. Gler. Gler. Reynsla. Reynsla. Uppskeru. Uppskeru. Manna. Manna. Haf. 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 Áhrif. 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 Handrit. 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 Jarða. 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 Armur. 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 Leiva. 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 Au. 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 Meðlimur. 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 Tapa. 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 Brenna. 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 Haf. Haf. Áhrif. Áhrif. Handrit.
Handrit. Jarða. Jarða. Armur. Armur. Leifa. Leifa. Á. Á. Meðlimur. Meðlimur. Tapa. Tapa. Brenna. Brenna. Grár. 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 Biðja. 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 Skipstjóri. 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 Belti. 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 Leiða. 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 Gras. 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 Þreyttur. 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 Ósk. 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 Sofandi. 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 Prósent. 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 Grár. Grár. Biðja. Biðja. Skipstjóri. Skipstjóri. Belti. Belti. Leiða. Leiða. Gras. Gras. Þreyttur. Þreyttur. Ósk. Ósk. Sofandi. Sofandi. Prósent. Prósent.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Lest. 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 Keðja. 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 Sími. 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 Samskipti. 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 Kjúklingur. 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 Gjöf. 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 Uppgötva. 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 Vindur. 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 Heilsa. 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 Annað hvort. Annað hvort. Lest. Lest. Keðja. Keðja. Sími. Sími. Samskipti. Samskipti. Kjúklingur. Kjúklingur. Gjöf. Gjöf. Uppgötva. Uppgötva. Vindur. Vindur. Heilsa. Heilsa. Verkfall. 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 Styttu. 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 Beita. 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 Óhreint. Óhreint. Óhreint.
Óhreint. Hitastig. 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 Samúð. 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 Fortjald. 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 Stutt. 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 Aska. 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 Turn. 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 Verkfall. Verkfall. Styttu. Styttu. Beita. Beita. Óhreint. Óhreint. Hitastig. Hitastig. Samúð. Samúð. Fortjald. Fortjald. Stutt. Stutt. Aska. Aska. Turn. Turn. Blekur. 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 Baka. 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 Blöytur. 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 Snjallt. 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 Borð. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Meðan. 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 Alvöru. Alvöru.
Alvöru. Alvöru. Hefðbundin. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Bleikur. Bleikur. Baka. Baka. Blautur. Blautur. Snjallt. Snjallt. Borð. Borð. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Meðan. Meðan. Alvöru. Alvöru. Hefðbundin. Hefðbundin. Hér að neðan. Hér að neðan. Athöp. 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 Skipulag. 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 Almennt. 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 Skíði. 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 Leiðari. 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 Ryðja. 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 Mataræði. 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 Frjósum. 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 Vetur. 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 Andaðu. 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 Athöfn. Athöfn. Skipulag. Skipulag. Almennt.
Almennt. Skíði. Skíði. Leiðari. Leiðari. Ryðja. Ryðja. Mataræði. Mataræði. Frjósum. Frjósum. Vitur. Vitur. Andaðu. Andaðu. Bjarla. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Búast. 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 Flug. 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 KM. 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 Gera. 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 Kennari. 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 Fótbolti. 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 Auka. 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 Svan. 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 Bjarla. Bjarla. Í staðinn. Í staðinn. Búast. Búast. Flug. Flug. KM. KM. Gera. Gera. Kennari. Kennari. Fótbolti. Fótbolti. Auka. Auka. Svan. Svan.
Rigning. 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 Þótt. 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 Heiðursmaður. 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 Sérstakt. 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 Útsýni. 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 Átt. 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 Röð. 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 Keyra. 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 Önd. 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 Brútt. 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 Rigning. Rigning. Þótt. Þótt. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Sérstakt. Sérstakt. Útsýni. Útsýni. Átt. Átt. Röð. Röð. Keyra. Keyra. Önd. Önd. Brútt. Brútt. Jörð. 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 Skýstla. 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 Borga. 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 Þögn. Þögn. Þögn.
Þögn. Svæði. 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 Stigi. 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 Tilgangur. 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 Sérstniðin. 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 Silfur. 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 Inni. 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 Jörð. Jörð. Skýstla. Skýstla. Borga. Borga. Þögn. Þögn. Svæði. Svæði. Stigi. Stigi. Tilgangur. Tilgangur. Sérstniðin. Sérstniðin. Silfur. Silfur. Inni. Inni. Framleiða. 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 Hótel. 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 Gosið. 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 Demantur. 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 Vestur. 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 Breiður. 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 Máttur. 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 Skin. Skin.
Skin. Skin. Til. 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 Tilraun. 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 Framleiða. Framleiða. Hótel. Hótel. Gosið. Gosið. Demantur. Demantur. Vestur. Vestur. Breiður. Breiður. Máttur. Máttur. Skin. Skin. Til. Til. Tilraun. Tilraun. Menning. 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 Skrifborð. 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 Alltaf. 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 Spilla. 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 Avenue. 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 Öfund. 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 Suðurhluta. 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 Meðaltal. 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 Kvöldmatur. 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 Aftur. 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 Menning. Menning. Skrifborð. Skrifborð. Alltaf.
Alltaf. Spilla. Spilla. Avenue. Avenue. Öfund. Öfund. Suðurhluta. Suðurhluta. Meðaltal. Meðaltal. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Aftur. Aftur. Umferð. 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 Flugmaður. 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 Flóð. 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 Vináttu. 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 Dagatal. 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 Hlut. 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 Pennavinur. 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 Meða. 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 Gleðinlegur. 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 Flugvöllur. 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 Umferð. Umferð. Flugmaður. Flugmaður. Flóð. Flóð. Vináttu. Vináttu. Dagatal. Dagatal. Hlut. Hlut. Pennavinur. Pennavinur. Meða. Meða. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Flugvöllur. Flugvöllur.
Svipað. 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 Raflaða. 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 Þakka. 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 Þjófur. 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 Flugfélag. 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 Renum. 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 Fast. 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 Undra. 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 Klárt. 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 Hvergi. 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 Svipað. Svipað. Raflaða. Raflaða. Þakka. Þakka. Þjófur. Þjófur. Flugfélag. Flugfélag. Renum. Renum. Fast. Fast. Undra. Undra. Klárt. Klárt. Hvergi. Hvergi. Póstkort. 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 Ís. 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 Klíantur. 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 Byggir. Byggir. Byggir.
Byggir. Mynd. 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 Aðdáandi. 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 Efni. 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 Taugaóstyrkur. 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 Visku. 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 Skyndilega. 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 Póstkort. Póstkort. Ís. Ís. Blýantur. Blýantur. Byggir. Byggir. Mynd. Mynd. Aðdáandi. Aðdáandi. Efni. Efni. Taugaóstyrkur. Taugaóstyrkur. Visku. Visku. Skyndilega. Skyndilega. Skófur. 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 Dýrmætur. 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 Flytjanlegur. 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 Fyrirgefa. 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 Formi. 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 Vel. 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 Æðislegt. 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 Fljótt. Fljótt.
Flucht. Flucht. Flugvél. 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 Lögfræðingur. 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 Skófur. Skófur. Dýrmætur. Dýrmætur. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Formi. Formi. Vel. Vel. Æðislegt. Æðislegt. Fljótt. Fljótt. Flugvél. Flugvél. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Stíl. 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 Útskýra. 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 Borgarstjóri. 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 Tungumál. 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 Fylla. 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 Leiðtogafundi. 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 Dýfa. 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 Setning. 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 Mið. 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 Hátíð. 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 Stíl. Stíl. Útskýra. Útskýra. Borgarstjóri.
Borgarstjóri. Tungumál. Tungumál. Fylla. Fylla. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Dýfa. Dýfa. Setning. Setning. Mið. Mið. Hátíð. Hátíð. Bátur. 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 Uppspretta. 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 Fylgja. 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 Bráð. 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 Framkvæma. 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 Léttvæg. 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 Spegill. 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 Veðurfar. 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 Sauðfé. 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 Bráðna. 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 Bátur. Bátur. Uppspretta. Uppspretta. Fylgja. Fylgja. Bráð. Bráð. Framkvæma. Framkvæma. Léttvæg. Léttvæg. Spegill. Spegill. Veðurfar. Veðurfar. Sauðfé. Sauðfé. Bráðna. Bráðna.
Frekar. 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 Hraður. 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 Ríkisborgari. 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 Útlendingur. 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 Leið. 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 Mótmæla. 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 Vandræði. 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 Aðskilja. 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 Fána. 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 Trommur. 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 Frekar. Frekar. Hraður. Hraður. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Útlendingur. Útlendingur. Leið. Leið. Mótmæla. Mótmæla. Vandræði. Vandræði. Aðskilja. Aðskilja. Fána. Fána. Trommur. Trommur. Fjórðungur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Elskaðir. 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 Dífa. Dífa. Dífa.
Diva. Sjúklingur. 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 Pita. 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 Ásamt. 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 Heiðarlegur. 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 Bekkjarfélagi. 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 Hæll. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Skiptast á. Skiptast á. Elskaðir. Elskaðir. Dífa. Dífa. Sjúklingur. Sjúklingur. Bíta. Bíta. Ásamt. Ásamt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Hæll. Hæll. Tól. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Hestur. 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 Fallara. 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 Frábær. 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 Skipun. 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 Busta. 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 Pop. Pop.
Pop. Pop. Hægur. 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 Stríð. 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 Tól. Tól. Í uppnámi. Í uppnámi. Hestur. Hestur. Fallara. Fallara. Frábær. Frábær. Skipun. Skipun. Bursta. Bursta. Pop. Pop. Hægur. Hægur. Stríð. Stríð. Góðgerðarstarf. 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 Berg. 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 Hvorki. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Ljúa. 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 Aðgerð. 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 Samfélag. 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 Grínisti. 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 Öld. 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 Björt. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Berg. Berg. Hvorki.
Hvorki. Átta sig á. Átta sig á. Ljúga. Ljúga. Aðgerð. Aðgerð. Samfélag. Samfélag. Grínisti. Grínisti. Öld. Öld. Björt. Björt. Orka. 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 Sal. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Ótrúlegt. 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 Því. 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 Austur. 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 Hörmung. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Mikið. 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 Skrýmsli. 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 Orka. Orka. Sal. Sal. Skammast sín. Skammast sín. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Því. Því. Austur. Austur. Hörmung. Hörmung. Benda til. Benda til. Mikið. Mikið. Skrýmsli. Skrýmsli.
Gráðugur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Frí. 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 Heiðarleiki. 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 Sannarlega. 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 Mæla. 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 Bakari. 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 Hringrás. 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 Mannfjöldi. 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 Heil. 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 Gráðugur. Gráðugur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Frí. Frí. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Sannarlega. Sannarlega. Mæla. Mæla. Bakari. Bakari. Hringrás. Hringrás. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Heil. Heil. Fagna. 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 Árstíð. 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 Metra. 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 Ræðu. Ræðu. Ræðu.
Ræðu. Bókasafn. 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 Heimurinn. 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 Skrifstofa. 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 Umslag. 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 Mínus. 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 Vegna. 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 Fagna. Fagna. Ástíð. Ástíð. Metra. Metra. Ræðu. Ræðu. Bókasafn. Bókasafn. Heimurinn. Heimurinn. Skrifstofa. Skrifstofa. Umslag. Umslag. Mínus. Mínus. Vegna. Vegna.